Lo tëscht de Feierdeeg hutt der bestëmmt nach e Stéck Stollen iwwreg an dat ass déi perfekt Excuse fir e super Silvester-Dessert draus ze zauberen. Fir mäi Silvester-Dessert brauch ech e gutt Stéck Stollen, Mascarpone, Grand Marnier a puer Orangen. Ech maachen eigentlech d'ganzt Joer iwwer ëmmer rëm Tiramisu. Am Hierscht hat ech zum Beispill och ee mat Apel gemaach. A lo an der Chrëschtzäit hunn ech mer geduecht, Stollen an Orange, dat passt dach super. Ech pressen als éischt e bëssen Orangejus an dee benotzen ech hei amplaz vum Kaffi a mengem Tiramisu. An als Alkohol benotzen ech dës Kéier Grand Marnier, dat ass en Orangelikör. Et kéint een awer och zum Beispill Cointreau benotzen oder Rum. Huelt einfach dat wat der grad doheem hutt. An ech hu wierklech déi Frëschheet vun der Orange an dësem Tiramisu esou gär, dass ech elo och nach kleng Stécker Orange rausschneiden, fir dono dran ze verdeelen. Ech hätt et eigentlech och kënnen ëmgedréit man an als éischt meng Orange schneiden an dann de Jus doranner auspressen, mee ech hunn éierlech gesot grad e bëssen Duuscht an dowéinst freeën ech mech elo hei nach e bëssen Orangejus fir ze drénken erauszekréien. Als nächst këmmeren ech mech ëm meng Mascarpone Crème an dat ass déi Crème déi ech bei all mengen Desserte man, déi ass einfach foolproof. Als éischt trennen ech zwee Eeër an da klappen ech d'Eewäiss zu Schnéi op. Sou, an ech brauch meng Schossel elo net ze wäschen, ech man einfach direkt schonn d'Eegiel dran. Mat e bëssen Zocker a Vanillzocker. An da gëtt dat mol scho cremeg geschloen. An da kënnt meng Mascarpone derbäi an och direkt scho meng Ram, well et kann een tatsächlech alles zesumme steif schloen. Mmh. An da kann lo do mäin Eeschnéi drënner gehuewe ginn. A lo kann ech mäin Tiramisu schonn assembléieren. Als éischt zappen ech mäi Stollen a meng Orangemëschung. Da verdeelen ech puer Orangestécker drop an dono kënnt eng gutt Portioun vu menger Mascarpone Crème driwwer. An ech verdeele mäin Tiramisu haut a verschidde Forme vu verschiddenen Héichten, well dat dann dono um Dësch bëssen extra schéin ausgesäit. Dat hei kéint een iwwregens och mat Liefkuch man oder mat Spekulatius. Also dir kënnt allguerten är Chrëschtdagsreschter an dësem Dessert verwäerten. An zum Schluss kënnt dann natierlech och nach e bëssen Deko drop. An amplaz vu Kakaopolver man ech elo einfach Kanéilzocker drop. An da kommen nach d'Granatapelkären drop fir de klenge Crunch an déi schéi rout Faarf. An ech hunn och nach e bësse Chrëschtdagssprinkles iwwreg an déi sinn och nach schéin drop. An da si meng festlech Stollen-Tiramisuen och scho prett. Ech wënschen iech alleguerten e gudde Rutsch an en Happy New Year!